Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ngokombono nangendlela ke legend eziqwalasela ngawo umcimbi weKaizer Chiefs, singakumbi ke le legend eqala le Sundowns pha, nayo iyatsho uPapi Mbele uthi noko yena xa eqwalasele singathi Kaizer Chiefs le izoba ingxaki kule season. Uthi Kaizer Chiefs izawunikeza iitimu ezininzi ingxaki kule season. Uthi ayibona nje abantu okubana ke babe bethetha begxeka, yena ujonga into okubana iKaizer Chiefs esisikwadi naso nangale pace ihamba ngayo nangendlela umqeqeshi weKaizer Chiefs enza ngazo izinto, uthi yena uyayibona into okubana izawunikeza iitimu ezininzi kule season ingxaki iKaizer Chiefs. Bangakayijonga abanye abantu abaninzi ke bathatha ngogxeka, kodwa yena nguPapi Mbele uthi iKaizer Chiefs izawunikeza iitimu ezininzi iproblem kule season. Utsho kanjalo ke legend pha okanye former player yeMamelodi Sundowns. Thina singene kanje ke sithe naxa siyiqwalasela ke iKaizer Chiefs le season sabona into okubana nyhani iitimu ezininzi izawuzinikeza ingxaki iKaizer Chiefs, futhi ke iitimu ezininzi ziza kuyiva straight iKaizer Chiefs okubana ifikile kule season. Bangathetha ke abathethayo ke bagxeka abagxekayo ngoba vele bathe ulanga elihlephile sayinwe iKaizer Chiefs. Zathetha ke amadoda amakhulu oTsovilakazi, bathetha pha oJunior Khanye bathi udlala nje ngexesha ulanga elihlephile, akazulenza ixesha pha kuqela leKaizer Chiefs, uzofika naye fail ngoba vele iKaizer Chiefs ayina players, uzawudlala nabani pha kwiKaizer Chiefs. Yintetha ke leyo ke ibiphuma kwabafana ababini, wade wathi uTsovilakazi okanye ke uJunior Khanye wathi yena ngokokwakhe umqondo eberhala into okubana ulanga elihlephile ajoin iPirates. Indlela ke bona ke ababona ngayo, kodwa xa siqwalasela thina siqwalasela iKaizer Chiefs ngendlela okuyiyo kule season, isazawuvala abantu imilomo, basazawubambelela emilonyeni abantu abaninzi abafana noJunior Khanye, basazawubambelela ezidleleni ibe ibaphoxa, ibe iKaizer Chiefs isebenza, ibe iwina ngoba inaso sesikwadi abaneentwana zeKaizer Chiefs baphulaphule. Ningazithathi nizozalele lambizi iphekwa nguFernando da Cruz pha. Ndike ndathi kuni mnikezeni ithuba uFernando da Cruz, lambiza ayiphekayo pha izawuvuthwa, futhi ebeke yavuthwa izawuxaka iitimu ezininzi apha phantsi kweBetway Premiership. Mnikezeni ithuba nje uDa Cruz apheke le mbiza ayiphekayo, ngoba kuyabonakala into okubana laa nto ayiyele pha kuChiefs uFernando da Cruz uyayazi. Bukela nje indlela iChiefs edlala ngayo. Bangathetha bagxeke ke abafuna ugxeka ngoba vele bayasoloko begxeka, akho nto intle abayibona eyenziwa yiKaizer Chiefs. Mele ke nina ke bathandi nani baxhasi beqela leKaizer Chiefs nizivalele umlomo, nithule nawuphendulelwa zii-results zeKaizer Chiefs. Zizo ii-results zeKaizer Chiefs ezizawuvala abantu imilomo. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho into okubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.